Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт паянхи ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пирӗн атте Алексей Петрович Нестеров майӑн 27-мӗшӗнче 85 ҫул тултарчӗ, пӗлтереҫҫӗ пирӗн пата килсе ҫитнӗ ҫырура. 1934 ҫулта Канаш районӗнчи Маяк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ вӑл. Унӑн ачалӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче иртнӗ, ҫавӑнпа та питӗ йывӑр пулнӑ. Ашшӗ вӑрҫӑра пуҫне хунӑ. Аттен ҫамрӑклах ӗҫе кӳлӗнме тивнӗ. Ҫамрӑк чухнех пирӗн атте электротехникӑпа, радиотехникӑпа кӑсӑкланнӑ. Вӑл хӑйӗн юлташӗпе пӗрле радиоаппаратури пуҫтарса, ун патне наушниксем ҫыхӑнтарса тӗрлӗрен радиохумсем тытнӑ. Ялта камӑн электричество кӗртмелле е килте электричество ӗҫлеме пӑрахать-и, радио е телевизор ӗҫлеме пӑрахать, ял-йыш пирӗн аттерен пулӑшу ыйтнӑ. Пурне те пулӑшма тӑрӑшнӑ Алексей Петрович. Атте тӑван колхозра 47 ҫул вӑй хунӑ. Ҫамрӑк чухне бригадӑра лашапа возчикра ӗҫленӗ. 1955 ҫулта тимӗрҫӗре ӗҫлеме пуҫланӑ, ҫав вӑхӑтрах йӗтемре сортировщикра вӑй хунӑ. Тимӗрҫӗре ӗҫленӗ пирки мӗн ватӑличчен атте патне пӗтӗм ял ҫынни ҫу ҫитсен ҫава шаккаттарма килетчӗҫ. 1975 ҫулта атте «За коммунизм» колхозӑн ӗне ферминче ӗҫлеме пуҫлать. Слесарь, наладчик, механик, животновод пулса вӑйне хурса ӗҫлет. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн нумай хисеп грамотисене, хаклӑ парнесене тивӗҫлӗ пулать. Икӗ хутчен социализмла ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи ята тата ӗҫре палӑрнӑшӑн медальсемпе хакланӑ ӑна. Ҫавӑн пекех ӗҫ ветеранӗ медальпе чысланӑ. Мӑшӑрӗпе Валентина Степановнӑпа тӑватӑ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Шел пулин те, анне ир вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Хӗрӗсене тӗрӗс воспитани парса тивӗҫлӗ ҫынсем тунӑ. Пирӗн аттене пӗтӗм ял-йыш хисеплет. 85 ҫул тултарчӗ пулин те ал усса лармасть вӑл. Вӑй ҫитнӗ таран кил-ҫурта тытса тӑрать, чӑх-чӗп усрать, пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет. Ҫак паллӑ юбилей ячӗпе ӑна хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, Мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем, хӑтисемпе тӑхлачисем чун-чӗререн саламлаҫҫӗ, ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ, юман пек ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ. Тарават та ырӑ кӑмӑлӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑваҫҫӗ. Атте, тавтапуҫ сана пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх пулнишӗн, канашсемпе пулӑшса пынишӗн, кашнин валли ырӑ ӑшӑ сӑмах тупма пултарнишӗн. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Юрӑ пирӗнтен парне пултӑр вӗҫлеҫҫӗ саламне ҫыру авторӗсем. Сана аттеҫӗм тав туса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ хапхан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. сана юратнине калатӑп-ха ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Эпир юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, аслӑ кукаҫине Николай Александрович Яшкина сумлӑ юбилейпе 85 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Иксӗлми телей, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Атте июнь уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 1934 ҫулта Етӗрне районӗнчи Урапакасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫӑмӑл пулман ачалӑхӗ, ашшӗ вӑрҫӑран таврӑнайман, ачаллах йывӑр ӗҫе кӳлӗнме тивнӗ. Салтакран таврӑнсан мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех комбайнер пулса ӗҫленӗ. Хӗл кунӗсенче колхозра ырми-канми вӑй хунӑ ӗҫ ветеранӗ, юбилей медалӗсене тивӗҫлӗ пулнӑ. 1957 ҫулта ял хӗрӗпе Иустиния Леонидовнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ, ҫӗнӗ кил-ҫурт лартнӑ. Анчах унта нумай пурӑнайман, пӗтӗм кил-ҫуртне аслати ҫапса ҫунтарса янӑ. Вӗсем юнашар Сарьял ялӗнче ҫурт илнӗ. Аттепе анне 62 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ҫулӗсене пӑхмасӑр килти хуҫалӑхра тӑрӑшаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ, пире те пулӑшаҫҫӗ. Атте пуррипе эпир мухтанатпӑр, Турра тав тӑватпӑр. Аттене саламласа ӗмӗр иккӗ килес ҫук юрра парнелетпӗр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ икӗ хӗрӗ, пилӗк мӑнукӗ мӑшӑрӗсемпе, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем тивӗҫтеретпӗр сирӗн кӑмӑлӑра. Ан пӑрахӑр мана, тӑвансем, Килсе ҫӳрӗҫ час хӑнана. Иртет ӗмӗр юлаҫҫӗ кунсем, Пирӗн пурнӑҫ самантлӑх кӑна. Ай, пӗрле юрлар-и, Тӑвансем пӗрле пухӑннӑ чух. Айда шӑвар-и, пӗрле савӑнар-и, Ӗмӗр иккӗ ҫавах килес ҫук. Айӗнчен пӗрле юрлар-и, Тӑвансем пӗрле пухӑннӑ чух. Айда шӑвар-и, пӗрле савӑнар-и, Ӗмӗр иккӗ ҫавах килес ҫук. Тӗл пулаҫҫӗ ялан тӑвансем, Ыйтса пӗлӗр мӗнле пурӑнан. Эпир мар-и ҫывӑх ҫынсем, Ылтӑнран та пахалӑх тӑван. Ай, пӗрле юрлар-и, Тӑвансем пӗрле пухӑннӑ чух. Айда шӑвар-и, пӗрле савӑнар-и, Ӗмӗр иккӗ ҫавах килес ҫук. Ай, пӗрле юрлар-и, Тӑвансем пӗрле пухӑннӑ чух. Айда шӑвар-и, пӗрле савӑнар-и, Ӗмӗр иккӗ ҫавах килес ҫук. Чыс тӑвар тӑвансем. Пӗр кӑкран эпир пӗр аннерен. Хӑть ӑҫта эп каям е килем. Чӗререх тӑвансем тӑван ен. Ай-ҫӗрин пӗрле юрлар-и. Тӑвансем пӗрле пухӑннӑ чух. Айдашлар-и пӗрле савӑнар-и. Ӗмӗр иккӗ ҫавах килес ҫук. Ай-ҫӗрин пӗрле юрлар-и. Тӑвансем пӗрле пухӑннӑ чух. Айдашлар-и пӗрле савӑнар-и. Ӗмӗр иккӗ ҫавах килес ҫук. Ай-ҫӗрин пӗрле юрлар-и. Тӑвансем пӗрле пухӑннӑ чух. Айдашлар-и пӗрле савӑнар-и. Ӗмӗр иккӗ ҫавах килес ҫук. Ай-ҫӗрин пӗрле юрлар-и. Тӑвансем пӗрле пухӑннӑ чух. Айдашлар-и пӗрле савӑнар-и. Ӗмӗр иккӗ ҫавах килес ҫук. Етӗрне районӗнчи Мӑн Чураш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Антоновна Голицына июнӗн пӗрремӗшӗнче 80 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илет. Ҫак кун кӗреке тус-тӑвансемпе, ҫывӑх ҫынсемпе тулать. Галина Антоновна 1939 ҫулта килнӗ ҫак ҫутӑ тӗнчене. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ачасен кун-ҫулӗсем йывӑр пулнӑ. Пӗчӗклех ӗҫе пуҫӑнма тивнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче юхӑннӑ хуҫалӑхсене ура ҫине тӑратмалла пулнӑ. Аслисемпе ачасене уяса тӑман самана, пурнӑҫ пуҫран шӑлман. Галина Антоновнӑн ашшӗ хаяр вӑрҫӑра паттӑрӑн ҫапӑҫса пуҫне хунӑ. Ҫемьери пилӗк ача тӑлӑха юлнӑ, ҫапах та йывӑрлӑха пӑхмасӑр Галина Антоновна вунӑ класс пӗтерме пултарнӑ. Шкул пӗтерсен ӗне фермине дояркӑна вырнаҫнӑ, тепӗр икӗ ҫултан Шупашкарти пир-авӑр комбинатне тухса кайнӑ. Общежитинче пурӑннӑ. Шӑпах ҫакӑнта Паллашнӑ та пулас мӑшӑрӗпе Николай Дмитриевич Голицынпа юратса ҫемье ҫавӑрнӑ. 51 ҫул ытла пӗр ҫӑвартан тенӗ пек пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Вӗренес ӗмӗчӗ вара нихӑҫан та пуҫран тухман Галина Антоновнӑн. Ҫавӑнпа та ачаранпа ӗмӗтне пурнӑҫра кӗртсе медицина сестри профессине алла илет. 30 ҫул ытла ҫак ӗҫре тимлет вӑл. Ӗҫне лайӑх пӗлсе, яваплӑ туса пынӑшӑн, ӗҫченлӗхӗшӗн, ҫынпа пӗр чӗлхе тупма пӗлнишӗн халӑхӑн чыс-хисепне, юратӑвне тивӗҫнӗ. Хисеп грамотисемпе тав хучӗсем, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят та вӑл ӗҫре пултаруллӑ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Анне строительсен больницин травматологи, республика больницин ача-пӑча уйрӑмӗсенче тӑрӑшса ӑс-тӑнӗпе те, чун-чӗрипе те, ӑшӑ сӑмахӗсемпе те сипленӗ ҫынсене халӗ те пулӑшу ыйтма пырсассӑн пурне те пулӑшма тӑрӑшать. Икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ Галина Антоновна халӗ виҫӗ мӑнукӗпе чунтан савӑнать. Паянхи кун та ҫулӗсене пӑхмасӑр кил хуҫалӑхӗнче тӑрмашать, ӗне, чӑх-чӗп тытать, пахча ҫимӗҫ туса илет. Ҫак илемлӗ те сӑваплӑ кун аннене ҫуралнӑ кунпа юбилейпе саламласа ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калас килет. Пире кун ҫути пиллесе ура ҫине тӑратнӑшӑн, паянхи кун та юнашар пулса пурнӑҫра ырӑ сӗнӳ-канаш парса пулӑшса пынишӗн эпир сана ҫав тери юрататпӑр, хисеплетпӗр. Ҫирӗп сывлӑх, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм, лӑпкӑ та телейлӗ пурнӑҫ, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Кил-ҫурт вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр, хӑйӗн ӑшши, ҫутти тавра ҫывӑх ҫынсене яланах пуҫтарсах тӑтӑр. Уяв ячӗпе ҫак илемлӗ юрра парнелетпӗр сана, юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Ҫапла вӗҫлеҫҫӗ саламне Галина Антоновнӑн хӗрӗсем Людмила, Надежда, Игорьпа Сергей кӗрӗвӗсем, Максим, Екатерина, Дашенька мӑнукӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан, Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Черетлӗ ҫуралнӑ кунпа Канаш районӗнчи Сурӑм ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Роза Михайловна Тимофеевна ҫывӑх ҫыннисем ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. Пирӗн юратнӑ аннемӗр ҫепӗҫ чунлӑ кукамай, ырӑ кӑмӑллӑ асанне 1938 ҫулхи майӑн 25-мӗшӗнче ҫуралнӑ, пӗлтереҫҫӗ ҫырура. Пӗчӗклех вӑрҫӑ ҫулӗсенче тӑлӑха тӑрса юлнӑ вӗсем. Асламӑшӗ тӑватӑ ачана пӗччен пӑхса ӳстернӗ. Анчах та йывӑрлӑхсем ҫапса хуҫайман вӗсене, Ҫирӗп чунлӑ, ӗҫчен ҫитӗннӗ Роза Михайловна. Нумай каччӑн чӗри ҫуннӑ пулӗ те, анчах анне хӑйӗн чӗрине тата шӑпине ялти маттур яша, пирӗн аттене Николай Тимофеевич Тимофеева шанса панӑ. Икӗ ача ҫуратса юратупа туслӑхра ҫитӗнтернӗ вӗсене, ӗҫе, аслисене хисеплеме вӗрентнӗ. Эпир, паллах, аннене кашни кун тав сӑмахӗ калатпӑр. Хамӑр мӗн тери юратни, хисеплени ӗҫ пирки калама хатӗр. Чи юратнӑ, чи хаклӑ ҫыннӑмӑр эсӗ пирӗн. Хӑвӑн ӑшӑ кӑмӑлупа, пуян чӗнчӳрӳпе пире пулӑшсах тӑратӑн, тӗрек пулса ӳкме памастӑн, йӑнӑшсемшӗн каҫаратӑн, ҫитӗнӳсемшӗн савӑнатӑн. Тавах сана, сывлӑху ҫирӗп, чӗнчӳрӳ хӗрӳллӗ, вӑй-халу иксӗлми, телейӳ тулли пултӑр. Шел, атте савӑнаймасть пирӗнпе пӗрле, ултӑ ҫул ӗнтӗ пирӗнпе уйрӑлса кайни. Аннеҫӗм, эпир, хӗрӳпе ывӑлу, пилӗк мӑнуку, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнуку, юратнӑ тӑванусем сана ӑшшӑн саламласа, чунтан юратса уяв ячӗпе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр, ҫапла вӗҫленет ку ҫыру. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха, анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха, анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн евӗнне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тӗнчере.